Sence burada hangi yabani hayvanlar vardır? Çok güzel. Ha, hangi yabani hayvanlar vardır? Eyvah. Sayayım sana ben. Ayı. Kurt. Tilki yoktur. Domuz bile vardır. Hepsi var burada. Abartma. Çakal. Yılan. Abartma Tolga. Hiç abartmıyorum. Akrep belki. Sen gel, ben seni koruyayım. Korkutma Tolga. Korkmuyorum. Var. Bunlar var. Doğadayız şu anda yani. Ama ben seni koruyacağım, merak etme. Yabani hayvanların seni yemesine izin vermeyeceğim. Ya korkutma. Ama sessiz ol Asya. Yerimizi bulacaklar şimdi. Ya rüyama girsek. Çok tehlikeli burası. Ya Tolga. Eyvah. Yapma. Asya. Sarıl, sıkı sarıl, evet. İyice. Ha, ver. Tolga. Arkadan sesler Tolga. Günaydın. Günaydın Asya. Asya, telefonlar nerede? Telefonlar yok demiştik ya, öyle anlaşmıştık Tolga. Ya Asya, tamam anlaştık da bir yere aramayacağım. Kimseyle konuşmayacağım, merak etme. Etrafımızda ne var ne yok bir bakalım. Bir bakkal, market buluruz belki. Öleceğim açlıktan artık, anladın mı? Ayrıca sinekler yemiş her yerimi. Gece uyuyamadım. Bir sinek kovucu alalım. Saçım yağlanıyor. Kahve yok. Kahve içmem lazım. Tamam. Sen sakin ol şimdi. Ben hepsini çözeceğim, tamam mı? Tamam. Tamam, Hadi sen şey yap. Ateş yak. tamam. Allah Allah ya. Yıl olmuş 2022. Ateş yakmak için çalı çırpını toplayacağım ben ya. Abi benim evim şömineli ya. Ben çok düşkün olsam yakarım, alırım sıcak çikolatamı, otururum evimde. Asya! Bu inekler bir şey yapar mı? Saçma sapan ya. Yalnız kalacakmışız. Evde yalnız kalamıyoruz sanki. Evet. Kahvaltımız geldi. Aa, şu an buna çok ihtiyacım var. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Bu ne bu ya? Kahve değil bu. Evet. Ada çayı. Çok sağlıklı. Kahvenin alternatifi ada çayı mı? Ne yapayım Tolga? Karavanda bir tek bu vardı. Tamam da ya ne yapayım? Okey, anlıyorum ama ben sıcak su içeyim daha iyi yani. Tam şunlarla birlikte yesene. Tadı çok güzel oluyor o zaman. Asya,
Yani medeniyet bir telefon uzağımızdayken niye şu an böyle bir trip yaşıyoruz? Ben hiç anlam veremiyorum buna. Yanlış anlama beni. Hani bir markete gitsek hayatta kalmak için bir şeyler alsak böyle hani. Yiyecek, içecek ne bileyim. Ne gerek var şu an? Tamam gideceğiz gideriz. Çayımı içeyim ne olur ya. Ayrıca yani öpülerek uyandırılmak yerine takır tukur seslerle uyandırıldım. Ne olur ki birazcık şu şartlara ayak uydursan. Gelme bize. Laflara bak ya. Sanki Buckingham Sarayı'nda 5 çay içiyorsun. Homurdanma lütfen. Allah Allah. Homurdanma duyuyorum seni. Duy zaten. Süt de koyalım mı diyorum çaylara. Süt yok ama. Süt yok mu karavanda? Yok. İneklerimiz var. Neyse ki. Of. Acaba diyorum. Söylenmesek mi artık? Hı? Şu manzaranın tadını mı çıkarsak biraz? Huysuz Şirin. Hı? Asya'ma bak be. Helal olsun ya. Ya cesaretli kız da onu biliyordum da. Yani Tolga Tuna'yı kaçırmak demek ne demek ya? Tabii canım. Yani bak Nazlı zaten delidir onu biliyoruz. Ama Asya vallahi ondan deli çıktı ya. Nazlı arıyor. Nazlı mı? Ay duydu mu bizi acaba? Ay ablacığım nereden duyacak Allah aşkına aç. Nazlı? Tamam geliyorum ben. Ne diyor abla? Bilmiyorum ki anlamadım ben de. Yani gidince öğreneceğim de. Ya bizim aşağıdaki park var ya oradaymış. Ama sesi de çok kötü geliyordu. Allah Allah. Ne oldu ki? Sen niye geliyorsun ki? Dinlen sen, ben gidip alıp gelirim ama. Yo bana da yürüyüş olur işte. Zaten gelirken köy bakkalı görmüştüm şurada çok yakın. Aslında hazır çıkmışken bir de konaklama yeri mi sorsak oradakilere? Ne diyorsun? Yok artık Tolga. Ya ama sen ilk günden pes ettin. Ya ne olur benim için birkaç gün lüksünden vazgeçsen olmaz mı yani? Benim için falan ne alaka? Asya bu nasıl bir test ya? Gerek var mı böyle bir şeye? Ne işimize yarayacak şu an bu? Ya benim evim var. Bahçesi var. Havuzu var. Şömine bile var. Her şey var. Ne arıyorsan şu an? Çadır mı konu? Kamp mı? Çadır kuralım ya. En güzel çadırı alayım ben sana. Tabii. Çadır kuralım. Ateş yakalım. Göl. Havuz var göl yerine. Göl gibi düşün onu. Ne istiyorsan var ya. Hediye de sıcak çikolatalarımızı getirir. Mesela. Sonra bizi yemeğe çağırır. Biz yemeğimizi yerken de çadırımızın çarşaflarını değiştirir. Şahane fikir gerçekten. Sıcak çikolata da olmaz mıydı şu anda ya? Ya Tolga, 3 gün dedim ya. 3 gün. Bak ne güzel burada sen, ben, doğa yalnızız. Biri bitti zaten. 2 gün kaldı. Ha? Hadi. Asya. Hı? Senin şu an bu şartlarla ilgili hiçbir şikayetin yok mu ya? Yo. Ben çok mutluyum. Gerçekten ben çok mutluyum. Asya dur. Cüzdanım. Asya ben cüzdanımı unuttum. Onu alıp geleyim karavanda. Ya bırak var ben de gel. Gitme dönme bir daha gel. Asya olur mu öyle şey ya? Hadi sen yürü. Ben yetişeceğim sana. Tamam. Hadi yürü sen. Prenses ya. Prensesim ya. Geliyorum hemen. Sen yürü. Bulabildin mi cüzdanını? Biraz uzun sürdü. Bana içirdin o ada çayını. Bütün midem alt üst oldu. Tuvalete girip öyle geldim. Üstünde ödem attırdığı yazıyordu evet. Ben attım, bütün ödemimi attım. Bütün kötülüklerden arındım, merak etme. Ha, gergin misin sen biraz? Açım Asya. Seni yemeye başlamamı istemiyorsan bir an önce gidip yiyelim lütfen. Bak bu kamp ne işe yarayacak diye soruyordun ya bana. Daha 24 saat geçmeden bir sürü şey öğrendim hakkında. Ne öğrendin? Mesela açken huysuz oluyorsun.
Bitki çayı midene dokunuyor. Uyurken de horluyorsun. Kim? Ben mi horluyorum? Evet. Ben hayatta horlamam. Horluyorsun Tolgacığım. Kulaklarımla duydum. Ya sen ayı falan duymuşsundur, domuz falan gelmiş. Ay yok aslan. Yani yanımda bir ayı uyusa herhalde fark ederdim değil mi? Ya bana bir de sen ayısın imasında mı bulunuyorsun? Wow, pes. Çok sağ ol. Bir de alıngan oluyormuşsun. Onu da şu anda öğrendim. Evet. Başka var mı? Yeni Var. bir şey. Var var. Ya anlat bileyim, çekinme ya. Onları söyleyemem ama. Lütfen, kendimi tanımak istiyorum ben de.